Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái Robiul Alom. Zennúa uggúa ibáre ze maiyafua ibá Bormát tinnúa aibár agottí lotá zamai mori giyói goi. Toi fua tinnúa loiyóre, toi aibár cómot uggúa rastar mazé zennúa uggúa fua uggúa óile bacca hálas óiye dé ziya, no dóronor accíl, no dabai mara dhaktor accíl, Allah goróinna. Toi Allah taala e dóre mani no fala, kiyólla eçé Bangladecót táiba dé bout manúic ókkol dhaktor hána, fuain dhaktor hána zai no fari, hínda dóronor táiba dé beci duk fadde asé. Toi Allar rahámot añár bóin ibáye toi murátti aibar cómot dóre Allah taala e dóre ki goijjé, firista nazil gorí fán gorí dóre Allah basai roiyé. Toi hén fottóm mazé dó bacca biyai dé, e hála ibáre ziya. Toi ibátte no uggúa dhoóñr morot óinne, no gór mazé zamai óiba nái. Toi ibá ekkán 2-3 din agottí ekkán video tuillíl ze, añí Robiul Alom onorar bái, añár hañsé aiyóre ekkán beci ocánti gorí hoibá, añí video ekkán tullílam Insaniyot TV channel or mazé. Toi báiyain ókkol, video gán faiyóre beci beci maincé saiyé, kintu honó uggúa báiyain de cúndor goríyóre maiyafua ibálla bóliyóre kessú musáda goijjé dé nái. Toi kintu Malaysiattín uggúa báiye 5000 thiañ diyé dé, Malaysiattín uggúa báiye 5000 thiañ diyé ó bái. Toi hás goríyóre hé thiañ faiyóre añár hála bá beci kúci óiye, beci kúci óiye. Toi one ende kúci óiye né ze? Toi hás goríyóre aró héndilla bout báiyaindóttin, bout báiyaindóttu héndilla onoráttu zodi Allar waste kessú modot goittó mone incállah gorí faribá ze añár hála ibáre. Toi beci mani duniyar mazé héndilla nazuk, héndilla nazuk ar honó manúic nái ze Allah taala iyá tarár dóilla nazuk nái dé, mani tarár dóilla ocántit ar héndilla asé dé na, dahá no zar. Kiyólla hoilé onorá dhákor dhukor maincóttu sai faribá. Añí zedún nombor dir, onorá añár nombor ibálla zugazug gorí aiyóre sai, sek gorí sai faribá onorá. Ibá hon farar, eçé táke hoddúrot, sóiyi né nasóiyi sai faribá, sóiyi né nasóiyi. Toi onoráttu nombor loitó mone hoilé añár nombor ibá loiban ze 01853586251. Nombor añár bá, nombor óilde 01853586251. Nombor ibálla zugazug goillé mokkor onorá ki gorí faribá ze, añár hála ibálla toiba. Toi one kúci óiye né ze thiañ gín faiyóre? Kúci óiyi, toi bidecót táka báiyain de añáre dibo buli acá gorí, tarár uore acá gorí, ore Allar uore niyot gorí, tarár uore acá gorí, mani tará usila here acá gorí, añí tarár hañsé video gán fathai. Toi honó uggúa báiyain de añáre video gán saiyóre dór 2000 goi, 1000 goi thiañ lain honikka no hoó, Allah dile e bái bái añáre 5000 goi thiañ diye, yián 5000 thiañ no, 5 kuthi farar dile yián, añár matár sul de to añáre diye de báiyain ina. Toi hás gorí, ji, ji, one ocánti no óiyo, no haindó na, incállah, one arekka dua goró, aró báiyain de de fán. Aró báiyain de dibo buli añí acá gorí tákir. Ó báiyain ókkol, añí tuáñra to táiyore honó magir de no, no tákiyore magir de asé né nái, tuáñra hoi faro. Añí hoddúror modde ino tuáñra zano, kil hailla maincé beggúne zane. Toi añí faiyum buli tuáñra báiyaindor hañsé añí ekkán araz goijjílam diri, hotá hoilam diri, toi tuáñrattú zattí rahámot lage ó báiyain, tará diba. Rahámot no lage ítarar honó no diba bái. Toi hás gorí beca beci cúkuriya báiyain ókkol. Cúkuriya, alhamdulillah. Toi mani zettóran farir ettóran onorá modot goríba acá gorí. Aijja honó onorá dhair sóiyi nasóiyi onorá sek gorí sai onorá modot goró. Sóiyi óile modot goríba, nasóiyi óile modot no goríba. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.